Okpaika. Who we are UK ye UK. Confirm. Ebo dey raw where he say, if you like, fly well well. That all those property wey you get for Nigeria, na from here you go dey call, dey monitor am. Na which share? How e wan take happen, you go see am say e go happen. Na me dey tell you. Na me dey tell you. I dey whine you. I no dey whine you. Clock it. Na e be. That's what it will be. That's what my God asked me to say. What do you want me to do to this Okpaika? I say, I don't know any time you want to do it, but I want Okpaika to clock it. I no dey whine you. Yes. I no dey whine am o. Clock it. Okay. The UK we are not your belles. You see that your boyfriend, Ishan coconut boyfriend head wey you say you get for there. And now my man come build that. Now he build for Benin. Now I come say, hey boy, come go build for Ishan land. Come go build. Go see Ishan land village. That they run. Ishan people dey run because you want make wishes go kill them for there. It is say they don't get say Ishan people wey don dey go their land wey wetin ya meme. Okpaika, you want make wetin kill your brother for your mama eye. You want make go dey kill them for there. Ishan wey Okpaika dey bribe. Do something in Ishan land. Now you know. Maleke know wetin pursue them for Ishan land. Many Ishan people wey come from Akaka Ishan family. No be to build house for there. You go live long. Go see one man. Na Kano e dey all his life. Take care of all his children. The bone dey there, the better. The moment he pension and they go Ishan land, go see am. He na for your by fine. He two leg me bo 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 bo. He no reach 3 years, he die. This na person wey spend 60 years in Kano. He no die, he no sick. Coming back to his own land, Ishan land, they give am Obafi. He don die. Another one, he dey Jos. All this year, grow for there. Build house, buy house, dey do well, get motor, marry, boom. After some time, they transfer am from Jos. Say, come go work for Edo State. Choose anywhere. Now he say, I want near my people. Now he choose Ishan, where he for come from. Now he go. The moment he just go, boy, he never quick and reach there. He with his wife get problem, unresolvable. That one carry children, he run for am. That one say, I no go go, I no go go. One day he wake up, he belle make poko. Ah, ah. Wetin dey belle? Wetin dey belle? Na him dem dey gbe. Go see the man until today. Oyibo hospital no know wetin dey belle. He make singing, singing like Pashoko. This na person wey dey successful for when he dey Jos. He just come Ishan land. He no even reach 1 year. They scatter a life for him. If you know say you come from Ishan land and you know say your family background na kill am, kill am, my sister, my brother, run. Run! No believe Okpaika. Go see Okpaika mama. All his children dey die for here. All his children dey die for his eye. They bury her children. Why? Okpaika mama was humiliated in Ewoyimi. I no lie. She was driven away. At old age, Okpaika mama dey exile. If Ishan land no good for you, no go. If e good for you, go. No be all family bad. My mother-in-law dey there, one sick, one day never sick. His children no dey see predicament, everything is going well, and I cover them with the blood of Jesus. But some kind things wey you go hear for Ishan land, eh? Some kind things wey you go hear from people wey come from foreign land. See, Benin person, he go from abroad, he go go in land. You no go hear Obaifi, you no go hear Obaikpo, you no go hear say, hey, sickness don hold am, his children don dey die. You no go hear. You no go hear if you no use him hand take do bad thing, nothing go happen to am. Go Ishan land. So if you know you come from, go and look at testimony of Maleke. Since wey him papa and mama die, oh, otherwise they go chop them finish. I will not shut up my mouth telling you the truth. But if you come from good family, go. But if you know you don't come from good family, don't go. Don't mind Okpaika. Okpaika wan make una go abroad, make una go dey die for there. 2 minutes, una don die. I go lie for you. So, Okpaika, you say, wetin your boy talk, na you sabi talk am, na you know am. Why you no dey talk am? That should be your topic. Why you dey hide? Why all of una dey hide under other people? Why can't you show what you got? Show me what you got. Show me what you got. You got, you got, you got. Breaking news, my people. Lolekia say my neighbor don sell government house. Suddenly, una no surprise. No be juju be that. Iyeki, please say those Ishan were the Ogiomba Ijore platform. Okay? So please, my lovely Ishan in-laws, my husband, my good people of Ishan, if you know you come from a village or a family where you know that they tell una for ground, go see one presenter before. Before she come see pikin born, eh, she even go put kerosene for e family house for Ishan. She burn am. She say na that house na im be her problem. All im mama children, who no craze the man, who no mad quarrel, who this, different thing. They turn im mama when they go abroad, make dem make im mama better. They turn im mama to ibe woman wey don koko how many children. Until they carry their mama comot for Ishan land, come go build house for Benin, run, go use kerosene, burn their house for Ishan. This woman look for pikin more than 22 years. Until e see person wey say that house, go and burn it. E burn am, now e born pikin under 1 year. Okay? So please, don't let Okpaika deceive you. Make decision based on your family. It's not by force you must build where you are from. If they are too bad, run, run away. If they're not bad, no problem. Some family not bad, build. If you come from family wey bad, alele, gege no go. So the which other one again? Oyokpo Miliki, can you use this time to take your revenge? Na get one Yaki ko wabeba wo. Oje. Ka oje logie. Happy Sunday to you. Ma wa ma. Sawesi ko. God bless you. Iyo, Ruda Yore, nanye Odukun. Iye me no. Ghana 2016-17, piano. Iye me no ga ata no de. Ya bio. Awe ma ya no je Monica ji, ona ga mu ebo gbe ye wu we. Ye wu we. Bo yi ga mu. Igwe ni dori toni. Igwe ni dori toni yen, ogi jore die runda. Agbon ye ti wa lo bia viun go bokpa. A ki agwe rude, a mi e ma ta ni agwe na ge ta, we rude ti yan agwe gbe. To the extent, togi ta we e ma no ga ja we ji, no ma jo bo ji, ona ga mu ebo gbe e ye wu. E by force ve no, eri oya mu ebo gbi bi salt and water, ne ya na fian wo ya o. Iya we ya gwa. Ijore no bi omo se we ni kama we we. Ebo nu tie ne ma no ga je Monica ji. Eya, o ebo ni ya hin abu we ade. Owe yen wa. Emi nu we ke mi nu ma e yore no bi omo se o ga gbo. Ogbene. Uwe ma ya no jaji gwe Monica ma do gbe kiberi o ga to gbo e. Ijore no bi omo se. Wa. Awe gbon no wari ya na ma wari ya we. Awa wa. Emi na gu we gwe gbe ni, yera ga gwe gbe o kan wa va. Emi no kwa ga de gbe we gwe ijore no bi omo se. Ugbe. A o ki agbon no wa gbon na ijore no bi omo se. Awa. No we yo bo na, o ga le ye gbogbo ejore no bi omo se. Ugbe. Uwe wa ya nu tie bo na no de o ga to gbo ejore no bi omo se. Owe yen wa ugbe. Wa kwa, wa kwa kwa ejore no bi omo se, wa titi kwa we na okoro. Ugbe. Venu lisi gwi wa na, aria we wa degbe adia gmoru wa lisi gwi wa. Ise o. Ai degbe mi ada we ejore wa gbon na. Awa wa. Aria we wa bi ade adegbe mi ada we. Ugbe. Baba o ga la we gbe ejore no bi omo se. Ola egbe ne ba son ba van. Uwo pe uwo ku o ga tu gbo ejore no bi omo se. Owe yen wa. Abata ga pa boba se. Oba se. Ise. E wa no. Oba wa me yo ba no na. Yan go me yan gu wa o. Yan ge ma ni ko bi ma ni. Ise. Oba we back to sender ba no na gbe me yo. Ise o. Ogele wa wo cho wa. Ogele wa re. Eyo ta, yo gele wa ta. Because agbọn ya ti lo vbe evun vbe obọ ọkpa, vbene uwẹ jọ boji, eri ma vbe je Monica ji. So, khian ti we emwa nọ je Monica ji, ne u do a mu ẹbọ gbe iran. Awa, it's not done. Ọmwa si enu je ju ẹgbe ne egbe ma na ghi ọkhọ. Je ju egbe. Ọmwa wẹ ne ọ do gbinna Monica, wẹ a gbinna Monica ne, wẹ a nọ ghọghọ, wẹ a nọ peace. Vbene uwa bun sẹ vbe side ọkpa. I greet the house o, I greet everybody. Mommy Monica, wẹ, Mommy Monica, you don win. Wẹ win nẹ, wẹ win nẹ. Yes na. U win nẹ because e no say ni na tell me now. Iyore, e frustration nọ yọ o, a vbe guoguoguo nọ viọ yọ ni because ẹghẹ nọ na ka, ẹghẹ nọ na ka ladian do ta wẹ ọbo to ghe, a ma force e tẹ mwẹ ni. Because of hatred and wẹ wa gha, iran gha dẹghe ẹmwata, jealousy ma gi iran dẹghe, a do a fi unu werriẹ. Ọ ma dẹghe wẹ evba ni iran ya khian na mwẹ mwẹ gbe ikian re. Because uwẹ ne ọ dẹghe ẹmwata ne ọ fi ẹre werriẹ, wẹ na dẹghe ẹmwata. And wẹ wu wẹ mwẹ ẹmwata, uwẹ ta ẹmwata, ma dẹghe wẹ otọ a wa rran, ọ viọ iran ya re. Ẹbọ ne iye ima na tie, Iyore a wa ye ke ẹbọ, ọ sẹ egbe. Ọ gha wa da wẹ ẹbọ khian sẹ egbe. Because wa khian wa rhunmwuda wẹ oghian, wa wẹ, wa oghian ọmwa kpa, wa wa dẹghe ẹmwata, wa gbe ebe ruẹ. E social media na, ma ya rre emwa, ta bua ni ma ya tọ ni ma wẹ ẹse. Uwẹ, Mommy Monica, ọ khian zẹ mwẹ ye iran ya egbe vbene ọ wa zẹ mwẹ. Because iran ya wa, iran ya mwẹ mwẹ, iran mwẹ mwẹ. A mẹ a dẹghe, I wa ghi iran vbe, wa, I wa ghi iran vbe nene social media, emwi ne iran ta, ẹgba. Iran laghe ka, iran laghe udo, iran ye vbe de ne iran do tobi, iran do rhie isan ne iran ka nẹ. So, ọ ma surprise mwẹ, I gha ghi, I gha ghọghọ nọ na ẹmwẹ ne ọ ta ẹgba. Mẹ ma vbe miẹn emwa ni zua vbe egbe ya iran wa kun wa zua die otọ. Then avbe Libya bidon, Europe by bidon, ni dare ni tota ye platform Iyore ne ọ ma ma nu amwẹ egbe. Iran tie mommy, mommy ne mẹ ti ghi dọgbe la do. Mommy ne ọ ma ke nọ ye, agbọn ya fi, a gha ghọghọ, oghọghọ mọ, ọ ladian gha to ghe. Arun ọkada, ọ gha di, ọ gha guan vbe bedside. Ọ mu aro ghe dia mọ, ọ gha fi eghun vbe na ghọ ba kpo. Ima emwi ne ọ ta, emwi ne ọ ta lele odẹ. Mommy Monica, enu ne ima ya do na nu vbe ẹdẹ nẹ na. Vbe, vbene ekhọe wẹ ya ye, Osanobua gha zoro enu ẹn gbe. Isẹ o. Vbene iran ya koko kugbe, the, ọ wẹ many will gather and they shall scatter. In your sake, okpia vbe okhuo, wọn okpia, wọn okhuo, wọn mobọ ya ne ọ mu ọwẹ ne ọ ma. Agbọn ya gha tua iran khian, ọ gha zẹ mwẹ ye iran egbe. Efa, efa khian la iran egbe vbe owiẹ, ọ la iran egbe vbe asọn, ọ la iran egbe vbe ota. No, let we iran rhie ofigbọn, iran rhie ehiẹn, iran lotọ, iran gha viọ owẹ ye otọ, otọ gha tọn mu iran. Iran gha ya mẹ khua, mẹ ni khian emianmwẹ ye iran egbe. Vbene iran ya jealous wẹ ne iran kuku gbe ne iran ta ẹmwẹ ne ọ ma ma vbe egbe wẹ, uhunmwu ọ gha to gbe iran vbe asọn. Eri tae, mọ tae, ẹtin Osanobua tie uhunmwu okpia nọ. Amen. Iran ghi ma, iran ghi ma, avbe ghian yan hẹ. Ẹ ghi vbe uwa o. Avbe emwa ni tẹ ma. Wa wẹ se. Udẹghẹ e, ma miẹn ẹmwata, a ghi guan, a ghi guan vbe social media, wa miẹn ẹmwata, wa miẹn ẹmwata, wa gbe gue. A ma kpe record ọghẹ ne ọ ya wọ boto oghe, a kpe mẹ vbe agbọn, ne iran dan vbe ne ọ ya ye unu ẹn rhie isan ẹn, uwe la. Oh, ni mẹ wẹ ni mẹ nọ, ni Iyore, ni Iyore ina yọ bo yi na, wa ghi la miẹn. Mẹ mẹ emwi na la miẹn. Iyore de na khian ghi la miẹn na. Na tie ẹbọ yọ na nẹ, avbe puppy nọ mwẹ. Ni baba la wẹ gbe gba wẹ nẹ, wa ria gbẹn iwẹ. Ni o pa ta, ni ma se ya gha vbe puppy ọghẹ nian. Ya gha vbe puppy ọghẹ nian. Iyore na oghian ọba, ni wẹ nu ghẹ gha oghian ọba. Ah, bi ni wẹ na, iran sẹ de wẹ bọ ni iran tie nuẹn. Iye ti ilẹ̀ gbó. Iye wẹ ni. Àbọ̀ ìta wẹ̀ gbé bá gbọ̀n. Iye wẹ ni. Ìyá mi wẹ̀ lùwẹ̀ ra òhìn ọba, òhìn ọba nù hìn ọ̀rẹ́ náà hìn ọ̀rẹ́. Á ti ẹwé mi ẹ. Iran dẹ gbe mu ẹbọ vbe gbe wa mẹ emiọn ẹ. Oh, dama no kin wa Ijore. Ijore, iran mu ẹbọ vbe gbe new course. Gbe na. Iran mu vbe gbe, iran mu vbe gbe. One woman wey be ogbe no ma gia wa where since where they swear for am. She no die. She dey alive. You know, well, sure. You see, No, you no see where he mate leave am 11 years ago. Na there he still dey. Nene bobo ni ya na mi ni ya ge. Iran mu ẹbọ vbe egbe, iran wa mu ẹbọ vbe egbe recently na, iran wa mu. Ya na mi e, ba na mi e na ya ge. Ọ̀rẹ́ mi ya tie ni. Becky, we ba mu e. Facebook. TikTok on Facebook. Fresh one, wa no, fresh one, wa no. No ya we, eri o ame gberi yen vi jin. Neri ye do ye ba. BBC, we ba mi e. Iran mu ẹbọ vbe egbe ni. Becky Blog, CNA, we ma mi o. O baba, i ma mi o. Wa mi o, wa mi o, wa mi o, wa mi o. Wa Becky Blog, blog, ni ma. E ba ma na ya ta fia. Ira na be don me ogi jejo e Becky omo e. That house. Ye ko ya me ko. Na how one say. Obo she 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 obi ewe. Because this nonsense have to stop. Mo Monica. E don too much for you. She say na. Leave Monica and the husband dey wait. For waste. Leave them alone. E don do like this. Na help dem help you. Na help o. Dem carry you enter house. As you talk. Wale ne san. Ne san no. You stand for street. Nzan. Nzan. Monica husband bring you enter house as a Isha brother. Ewe gbe dan wọn ke Then you come out, come tell the whole world. Ama bi obi san ni. Say na so Monica wan make you sleep with her, but she no sleep with her. Your husband na so he thief your camera. No be say you talk. But ever since, you don talk and talk, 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 talk. Ambrose no come out, come answer you. Wey you think wan answer am for illiterate? Monica no come out, come answer you. No, you no rest. Ma ma gbẹ. Anywhere wey you see say dem dey fight Monica, you go go there. Go dey make nonsense for there. See you, you never reach 50 years. Made like See as you wan pass 60 your years. age. Me, I even say you senior me. Okay now. I don't know you too much. That man never reach 50 years. He come join o. He come join that age o. Wa believe it. Wa me boy now. Anyone never 50 years. Hey. Because I pray o. That pass now. Why you? I understand. I been no wan interfere for this matter ever since. I just keep quiet. But I come see am now say you no need respect. Where you dey carry this matter dey go? Me, I no understand. This lady don carry juju two times. Come swear whether he sleep with am. Two times. Na Monica don carry juju. As I don remember this one. The first time, the first one. Where say mama? Wait. You know say, wetin dem dey call am? I dey see some people dey say, e come summon Monica. Monica no go. Who take time? Whosoever dey comment that rubbish, you go take time for wetin you no know. So somebody wey 16 years ago, since 16 years, why 16, 17 years, ida bi ọmọ rẹ 1 week vẹ zọ na sun. 1 week, ijọ ọmọ no da bi ehin. Ọmọ ni 17 years plus of ijena. Person wey, you know wetin he do that time. You know wetin he do. So you no know say if something be happen to five of us, native doctor go claim glory. You no know. When Daddy Cool change work, he no know wetin we dey plan, he no know wetin we dey do. He take the glory now. Abi una no hear wey say, "Ona, me we na no, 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 na no fit show car." Iya na ro, very na, ina mi e, ina abi no talk am. Meanwhile, he no know wetin we dey do o. He no know wetin we do o. Emi no ma so gbasugbo aye. We ga no fit show car with a company. We mi ya, you dey okay. Then una ya me mi on be no ma se. Ugu pa mama pa the Netherlands. E UK mama ma se a. Ya ti do wa cash the Netherlands. O gie no. Ahe. U make it oni. Iya RUF. We are pay tasule. Iye gbo wa beneno wa deneno wa cash. Iye giagie mi ya. E di kind taxi na aga mu gu e. E tu gu me go. Iye gbo. But o possible the UK, o ma possible the Netherlands. So that o ma na give me. If person come see wetin better pass wetin e fit get, e no go leave am. E no go leave am. Native doctor claim the glory. You see say we come and come talk. You no know say since wey e dey do all this thing wey e do, I wish e come hear say one thing happen, e go claim the glory. So you for come tell me say make I still follow am go shrine, abi? So because every threat wey e don do, e no happen, I come follow am go threat because of you on social media. Am I a well? If you believe am, believe am. Ijore even dey curse una. You need to believe am, not that. Because if you dey that, now you go say Monica come swear. If you don't believe am, believe am. Eh? Why me ume? Wonya dagbome, wonya kesi ya ureva. Ede so bana why so why ye twin twin the kesi na so eh. Don't you wear tie? Don't you wear tie? Minus 17 and a half away from your age and tell me how old were you when this case started? You know what he do for ground? For ground. You don see person put coffee, ajelala, chicken wey dem izobo for your door before. Where emi ode, me mi o ene, ina survive with omomo nehere, with a ivine ne gie, with all door, ina survive, mi ro pama we ma. Ifile boni ya kwa. Imu ebo to ina gbe. Emi ro pama wu me. Cause ima we emi ro pa. Ogwale revenge, emi revenge ni. Except ogwale revenge we kene. E ye we mi revenge ni for life. For life. Okpia uwe mi wo okpia uwe mi we e o, umami mi we dede ugbenyo e kwa e problem ro na. Oni mami na. I never popular reach like this. When you don come and tell people, I still popular. I still dey do my thing, dey go. Now you e dey affect. Wetin come concern me? Ovie gwa when we here, wa so ne bi o. Until you come for ma come for wa so ne bi o. This is not the last cry. I don't even know why this one sef. You will cry forever. How many platform you don go? Don go this one, you don go that one, you don go. Continue to go until you go CNN. No concern us. Okay? For people wey dey talk say Monica follow am go shrine, because ojuju wey put for our car that time, ukponoba no ya gbita yi motima. Deti magi mi accident ma ya na wu. Ati wa ta we ni ye lele ari e ojuju place. Dete coffee no mu yo me ba eku. Emi no ya ka gele sunu. E baby coffee no mu yi ba eku. Mi da bie. Dete gi gele sunu. Shebi when make I still follow am go shrine. All the things wey you don see, wey you don do for your eye for social media, all the cause wey you don cause, when you no see us again. When you dey see us, you know how many things. Person wey carry head, wey dey use something take rub, stone am to my boogie when I dey push my pikin dey go. If you me va mo bo. Imomomo ye boogie. Ona fiegi. E gugu do di ona fieg bubi me. Emi no pa ma wi ma. E come social media, e don do, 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 do. You dey see am. Me go come still follow that kind person. Wetin I dey look for dey go? Who I wan swear for? Who I wan deny for? Person wey get fire for e body, person wey no get peace, e no get rest for all the bad thing wey e know say e do, for all the lies, case wey we win for court, case wey we win for police, case wey God turn against am. Okay, na filu gbegbe ve bo ni ga je. But where you give am, where you are a bad person, no demon ve we ta ya. It's not by turn ve we da wa. Wa zi egbe no me ti ri e yo wa we da wa. And no matter na ya fe ve no de, e never do am for Opaika. E no tell us Opaika mama na witch. E no because Opaika, all of them are akpavio because of Monica. Wetin e never do? Another wetin e back pa ka oge. Abi na even the Ijore, e never call Ijore Orioba. No be because of me, all of them dey do yeye friendship. E concern me. So please, una wey dey talk am, Monica, I summon you, you go go. Monica, summon am, make e come. Even ni ya wemu. Like, wemu. Wetin you want go do? We, lele ahian. Ya yau. Oma no we worse for Ghana. Oma no ke Nigeria mu. Ajelala no kutuku ona do mu yi mehu. E flat o mu yi ona do mu yi mehu. Oma ne ti agbe o ma ni no ami e hu we. Wa do do mi sagin. Iye lagbera ki me komo. Ima me mi ni u ki me kodo. We do ta mi me. We emi ni ma we e gi lọghe ne, emi no yo bo e si gi lọghe ne. Uwe ni me ya free e ba webo. Awa o. I free e o, o wuje ba. Emi no lọghe na nu wa ma o wujo. Me no e native, e bad luck. Ne unde, unde my tota. Ke Daddy Kuma we George. Na God go punish anybody wey dey talk like that. God go punish you. Who dey judge to who? I judge to juju. Juju wey don take worry me for 17 years. If juju no fit do me anything, he go point any juju, motherfucker juju na e go be. No juju wey I go answer for native doctor, make e do e worse. If you know say you hate me well well, Erita Kokobiri, you are Zenu. Azeno ya gbera. Adultery no ya gbera. Tami ju we no, no rie native doctor wa ri yo da opo no gbe gbese. Wa ya epe, cause him no soji ni hin. Omo me anything. Oga eh, na me and Daddy Cool don scatter with the cost children. If for the happy, he go say na him do am. But look him own. Ezaga zaga ola egbe from 17 years till today. Undon dam yo geri, ahiam yo geri ene bi yo. Cause ima okpe me eva. But ima we nu jaji. Oga hon we jaji, oga hon we ge jaji. O ma kan me. But una do a, ibo nyere na mi ge tati we yo, unwi wa ya sa. Emi ya no take try, no ume, yo hian appear be dagbon we. E boni nu we mo ha ese ni, yo hian go ho. Wetin you dey talk? Person wey dey tie juju for our car, we no die. Na that car we still take go work. Na we still take dey carry children. Daddy Cool change wetin he dey do. He no know wetin we dey do. He claim the glory quickly. Assuming dem matter ite egele ano. Assuming dem no ta na get matter egele ano. Assuming Daddy Cool na person wey first fat before. God forbid something come happen to Ronaldo ye when you no know say e go take glory. Him mama first know say na so they be. Him brother for house na so e be. Him sister for house na so e be. Dem nigi uwo. If you get high, you go know say the food wey Daddy Cool dey eat for this side, even your husband no dey eat am. Your husband no dey eat am. Una no dey eat am. Even una wey be woman, una no dey eat am. Me, wa wi me le, me le me kpolo. Because me me wan no seti ligba igba seven be de. Wa igbe me ni megi u ni ge e, eri ono. We are ligba seven. Ge ba me tu u we marriage. U wa aruko ni, u wa le, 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 no do wa gbe o. We do le. God bless you, ma. E kola wa gon wa nisin. Me ha me imagine we me vo ike de ye gbe wo we kola, o wo we tu agbo ye fie. Una di omo ye te sa una so, una ya di omo ya fi, ikeja wa. Exactly. Amu, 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 da wa. Nda no gbabe. Eh o. Mercy, carry children go test am. Carry your net and go test am. Udamwe. Iju we do bu we jo test am. Iju we jo test am be deri o. Ogwe no kwa mure. Ye san no e gi an jo wa. Wa e jo wa. Wa ga ngo wa ma wa wa e jo. If ye san no jo wa no wo bun se. God forbid. Even the native doctor, he say na Ishan, e wo him na ekpa him mama. Wo him ni wishes na ekpa him mama. That's why they run comot. Thank you, ma. Egbe wa wo me lo, lo, breaking news, breaking news. Loleke say my neighbor don sell government house. Ogi agbeme wa. Amen. Iwina na saboro wi na kume. Iwina na saboro wi na kume. Eloleke awe. Iye me 2 hours vbe evba. Confusion.com enemy. Una no even cooperate. All my enemy no cooperate because they no trust themselves. That's all of them. Akpakan oghegbe na dem be. A pressure make the snake.